Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaĩkwatĩwe ndee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ Wakatatũ, nĩ wa matukũ 17, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na nothokya na moko elĩ tũũmanĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa volisi aiweta ta ũlilikĩlĩĩlĩtwe nĩ mbũlĩlĩli kana kũsiĩĩa na kũvalany'a mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, Kalonzo etũla mũtĩ mũvĩa wa kũlũnga ũthũkũmi wa volisi IPOA kwa kũtetea maovisa ma volisi ala matũlile mĩao kũaa amũika ma Gen Z nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mwaka wa 2025. Kalonzo easya kana silikalĩ kũĩva ala maũaiwe na kũkũnĩka mĩatĩanĩonĩ ya Gen Z nĩ wonany'o wa kana President nĩwĩtĩkĩlĩte volisi nĩyo yatwaĩĩisye syĩko isu, aiweta kana mũsumbĩ nĩwanĩĩwe kwĩtya ene nthĩ ma Kenya ũekeo. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana volisi vaa Kenya nĩemetwe nĩ ũthũkũmi wayo na kũlikĩlĩlwa nĩ mbũlĩli nĩ kana kũsiĩĩa na kũvalany'a mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei, aitũla mũtĩ mũvĩa wa IPOA kwa kũtetea volisi yatũla mĩao kwa kũaa amũika mĩatĩanĩonĩ. Kuna shida Kenya, shida kubwa sana. Kuna idara ya polisi ambayo sasa inamilikiwa na magoon, yaani wahuni. Wahuni, wengine wabeba mabastola, wengine na kazi ya polisi. Ukifika Nairobi, badala ya kulinda usalama wa wananchi, wanalinda magoon. Ndio hao magoon wazuie kina Kalonzo na kina Gachagua na kina JB Muturi na kina Matiang'i na wale wengine, Eugene Wamalwa, tusisonge na kuokoa Kenya. Juzi anaenda mahakamani ofisa wa shirika laitwa IPOA, Independent Police Oversight Authority, ambayo kazi yake ni kuhakikisha polisi wetu wa Kenya kikatiba wanaajibika. Sasa ofisa akaenda akasema pale Martin alipigwa risasi hakuna ushahidi wowote. Na dunia nzima kupitia runinga, television na kwingineko, Al Jazeera, CNN, dunia nzima iliona vile huyu kijana alipigwa risasi. O wĩ o vo, Kalonzo nĩwaweta kana ĩtambya ya silikalĩ kũĩva na kũtũngĩa ngalama ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ya Gen Z mwaka wa 2025 nĩ wonany'o wa kana mũsumbĩ nĩwĩtĩkĩlĩte nĩ volisi yatwaĩĩsye syĩko ii, aiweta kana mũsumbĩ nĩwanĩwe kwĩtya ũekeo kumana na syĩko ii, aiweta ta ngalĩko ya ũlei, matukũ 25 ma kĩla mwei wa thanthatũ ũkeethĩawa mũthenya wa kũtanĩa amũika ala makw'ĩĩe mĩatĩanĩonĩ ĩno. Lakini nataka Bwana Ruto aelewe kwamba haitoshi kwamba unalipa tu ridhaa. Kwanza, hiyo kisheria ni wazi kusema umekubali. Hiyo ridhaa unayolipa ingeandamana kuomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu uliruhusu polisi wako wakatumia mamlaka vibaya. Sisi kama serikali mbadala, the government in waiting, tumeamua kwamba tarehe 25, kila tarehe 25 mwezi June, tutakuwa na sikukuu, public holiday, ya kusherehekea maisha ya watoto wetu ambao waliuawa, watoto wa Gen Z. Kavindanĩ kau, Kalonzo aiweta kana Kenya ta yelekele ĩimanĩ ya ũtũli wa mĩao na ũtongoi mũthũku. Aiweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe aithi ũtee na katimba ka nthĩ ĩĩ. Nataka Wakenya na nyinyi wetu wetu hapa nyumbani mjue kwamba Kenya iko mahali pabaya. Kuna ukiukaji wa sheria, ukiukaji wa katiba yenyewe, ambayo kiongozi wa nchi ni lazima ailinde na kuitetea katiba. Ingawaje Bwana Ruto alipinga hiyo katiba, lakini haimaanishi kwamba hata kama alipinga, sasa hivi ilio amewekwa mamlakani kulingana na sheria ya katiba ya Kenya. Polisi wanatumia live bullet. Kwanza kutumia risasi ambao inaweza kuua binadamu, siku hizi dunia nzima kumepigwa marufuku. Lakini hapa Kenya, polisi wanashoot, wanaua. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kyuso, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ekali ma Katelembo na ala me na itheka nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ mũvĩanĩ wa itheka kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmeta na kwa kĩla meũweta ta ũlũsani na ũng'ei wa itheka ngalĩko sya Katelembo, vala meũmũtũla mũtĩ mũmbunge wa Masakũ Caleb Mule maiweta ta we wĩthĩĩtwe aikonanw'a na mavĩtyo asu. Ene nthĩ ayu measya kana mayĩthukĩĩsya kana kũtelemw'a nĩ mũteti o na ũmwe nginya ĩla thĩna ũsu ũkwĩsa kũthĩnĩkĩwa, nũndũ nĩmethĩĩtwe mayatĩĩa kwa ĩvinda yĩasa na vai matambya maaĩsa kwoswa. We want to be law abiding citizens. So wakati tunapoona sheria inavunjwa na wale ambao wanafaa kuifuata, sisi tunashangaa. Sisi tunataka mjumbe wetu atuambie hii pesa imepeanwa kufanya kazi gani Machakos? Watu wa Machakos wanataka maji, lakini sio kwa njia ya kupokonya watu wengine mali yao. Hii ni mali ya Katelembo members. Na hatuwezi kubali kuja kunyang'anywa mali yetu bila kufuata ile procedure ambayo inafaa project ikifanywa. Na waliambiwa kitambo, wakati president alikuwa kwa maombi hapa Showground Stadium, aliwaambia wachimbe Maluva Dam na Mwania Dam. Caleb mwenyewe akaenda akasimamisha contractor kwa sababu ya interest ya mashamba yale ameiba Katelembo, na anashirikiana na hawa watu tumechagua hapa Katelembo, ndio anawapa pesa, ndio wanaenda wakipatiana huku. Tumeenda kotini, ikashindwa. Tumeita mapasta, wakashindwa. Sasa tutakuja na Kithitu, tufikie Katelembo. Mtu yeyote ambaye amenyang'anya mtu, hakuna nyasi itaonekana ya green. Yes. Mashamba zinapeanwa huko Miwongoni. There is no clear and there is no light. Hakuna mwangaza wowote wa kuonyesha wamiliki wa hizo ardhi ni nani. Hawa wamejiandika wenyewe, sio wamiliki wa ardhi. Kuna wale watu wako hapo, na hiyo ni lazima ifuatwe kabla hizi pesa hazijapeanwa. If this money is handed the way they are trying to do it, it will go to wrong hands. Itaenda kwa watu ambao sio watu wa Katelembo. Itaenda kwa watu ambao ni watu wanajaribu, ni wezi na wananyakua mashamba. Ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ nĩmendeka kũatĩanĩa na athũkũmi ma kaũntĩ ya Masakũ kwaĩlya maũndũ ma maendeeo. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe kũya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, e mwamba na maovisaa angĩ ala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kũya Tala na athũkũmi ma kaũntĩ ya Masakũ kuma Matũngũlũ kũneenanĩsya ũthũkũmi wa kwaĩlya isio sya ndũanĩ, vala menda ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati yĩ kĩvathũkany'o. Ĩla taxi syoo meũĩva nesa, vate kyaũ, vate kũsukuma. Pesa mfukoni, pesa mfukoni. Nasikia sauti, sauti ya mama. Na ĩndĩ nĩtweew'ana kana nĩtũkũendeea na kũelesya mwene nthĩ kĩla kĩndũ kyonthe, maũndũ onthe ala ma gavana ũtethetye Twanzisye na MYS, ngewa ya yĩia sukulu, ngewa ya desilting ya Masilanga, ngewa ya ũsomethya, ngewa ya driving license, ngewa ya IT training, syĩndũ syonthe ila gavana wĩkĩte, na ngewa ECD classes. Na ĩndĩ maũndũ ala manaendee ma kũnenga amũika maitũ masomo, kũnengana matents, kũnengana ivĩla, masilia, syĩndũ isu syonthe nĩ sya gavana. ECD classes syakawa nĩ gavana, malelũ onthe ma feeder road, Matũngũlũ onthe matemetwe nĩ Her Excellency Gavana wa Ndeti. Na ĩndĩ nũndũ wa kwĩtha twendaa kũmanyana kwa mũthũkũmi w'onthe wa silikalĩ, tũneenea wasya ũmwe, na ĩndĩ tũitetheanĩsya nthĩnĩ wa maũndũ ma silikalĩ ala mekw'o, na nĩtwathokya mwene nthĩ nthĩnĩ ya ũtwony'a kũla ĩndĩ tatethetye mawĩa na ekala maitũtũlikany'a, nũndũ silikalĩ ya Gavana Wavinya nĩ silikalĩ ĩmwe na ĩyasũvĩa andũ onthe ma Masakũ. Athũkũmi ma Matũngũlũ maineesene onthe, ĩndĩ ũmũnthĩ nĩtwamanyana na twatw'a sila kana nĩtũũthũkũma twĩ mũamba na nĩtũũthi ũkwatĩanĩa. Kĩla mũndũ ũkethĩaa oona wĩa, so long as athũkũmaa Masakũ, nũkũmanya wĩa ũũ ũthũkũmĩtwe nĩ gavana na ayĩũsũvĩa ta mũthũkũmi wa county government ya Machakos. Na ngyasya, maũndũ ala onthe gavana witũ wĩkĩte, GDO ena ward admin na village admins, nĩtũũthi kwosa mũkondo wa kũtembea kĩla sub location, tũvisitĩte mĩradi ĩla gavana wĩkĩte na kũmĩsisya na kũneenany'a na ene nthĩ, na vala ve na thĩna nĩtũũripotĩa department. Kũlya mwene nthĩ ndũanĩ nĩ kana project ila sya Excellency already wĩkĩte, tũkavikie kwisũvĩa vandalization ĩvungũe, nũndũ ĩkila woka ĩthaĩ twaseũvya ndovoi, na ũyoka ũyĩthĩa solar nĩ yumie, ĩthaĩ twaseũvya mũlika mwiso ĩthĩa mita yayo nĩ kũiwe, andũ mamanye kana isu nĩ mbesa syoo sya ene nthĩ, na kũla matanambĩĩa kũkwata development kana measya vau bado. Twĩ na ward admin, twĩ na village admin, twĩ na GDO, twĩ na officers maitũ ma silikalĩ. Nĩtwasya vai mũthũkũmi wa kĩĩ na kĩĩ, mũthũkũmi ũla wĩ vakuvĩ nake, ethĩwa wa veterinary, ethĩwa wa kyaũ, akavikie kũneenw'a nĩ mwene nthĩ nĩ kenda akavikie kũvikya ũvoo ũsu kũu maovisinĩ maitũ ma department, nĩ kenda tũkavikie kũsyoka kũu ground, nĩ kenda tũkavikie kũthũkũma. Na ithyĩ twene vau, na ĩtwaseka Matũngũlũ twĩneena. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle ũmba kũmanya wĩthi kũteea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme vyũ? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in World Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Universal Traders Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Traders Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũsesei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Traders Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanĩthya na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma katĩ kũmũ kũya Mbooni nĩmekwĩkalya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩo kyoo kũsukumĩĩa kambuni wa Kenya Power kũmatũngĩĩa sitima ũla watililwe na ũla mũmbunge wa kĩlio mbunge kũu Erastus Kĩvasũ ũtwĩe aĩ matha kũmekĩe kwa kĩlungu kya myaka 8. Ene nthĩ aa meweta syana syoo siitonya kũsoma masomo ma kombyũta sukulunĩ. O ĩngĩ meweta mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ya mawĩa kethĩwa silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kyoo. Titus Makau na ĩlivoti. Ekali aa ma katĩ kũmũ meweta mũtambo wa mwaki ũla meekĩĩtwe ta waanangĩkie myaka 8 mĩvĩtu, vala methĩĩtwe maineenea sitima ũũ kwa ĩvinda ĩasa matekwona ũsyao. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kya katĩ kũmũ nthĩnĩ wa Mbooni East. Ndineenea transformer ĩno ya sukulu wa katĩ kũmũ, nĩkwĩthĩwa transformer ĩno nĩyanangĩkie na ĩna myaka 8 yanangĩka na ĩnĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtũmĩneenete ĩvinda yĩasa na tũyaĩsa ona ũisya matunda. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ weekĩwa syana syoo nikwĩthĩwa itonya kũsoma itũmĩĩte sitima ũũ, na vala ĩngĩ ene nthĩ mekwĩthĩwa na ĩvuso ya myanya ya mawĩa. Wasisya syana sitũ sukulunĩ syĩnũkaa tene nũndũ itonya ũsoma wĩoo. Kwakya maendaa me aselee nũndũ maitonya kũsoma prep sya kwakya. Wasisya kĩsio kitũ kĩina sitima. Sitima ũkekĩwa vaa kĩsionĩ kwĩsĩla transformer-nĩ ĩno ĩ vaa katĩ kũmũ, iveti sitũ syambĩĩa masaruni, aũme maitũ mambĩĩa welding, imwana sitũ syambĩĩa seipa. Lakini yu wasisya, ĩla twenda photocopy, twendaa kũndũ ta Tawa. Ĩla twenda ũvĩvĩĩsya yĩembe, twendaa ta Tawa. Iveti sitũ syenda kũsukwa kũvĩvya nzw'ĩĩ, iendaa Tawa. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ithyĩ nĩtũkwenda twakanĩw'e myaki, nĩkethĩwa ĩendee na ũtũtethya. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũyumbe woo Erastus Kĩvasũ ĩkavikĩĩa na kũmaseũvĩsya mũtambo ũũ woo, o ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo nĩ kana kũmatetheesya kũkĩlya ũkwati. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ ĩmanye kana sitima wĩ na ũtethyo kwa andũ ma katĩ komũ, na tũkekĩĩwa twĩthwa twaũĩwa mũio na twĩthwa twakwata nzĩa ya ũmanthi wa mbesa mĩvukonĩ yitũ. Ĩĩ, nĩtũũkũlya silikalĩ ĩla yĩkalĩle kĩvĩla, ũla nĩ MP Kĩvasũ, atũsianĩsye na ngewa ya sitima. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma katĩ komũ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Atongoi ma mbaĩ ya Bajuni kũya Lamu me mwamba na nguthu ĩmwe ya atetei ma aki sya mwene nthĩ kuma Mombasa nĩmanenga silikalĩ mĩthenya 7 kũvingũa lelũ mũnene wa Lamu maiweta koti nũnaminie kumya mwamũlo lelũ ũsu ũvingũwe na ndambũka kũendeea masaa ma ũtukũ. Maineena na andĩki ma maũvoo kũya Mombasa, atongoi aa matongoew'e nĩ Bajuni Sultan Omar Sharif nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na kũvata ene nthĩ ma Lamu aki ya ndambũka maiweta nĩ ũvathũkanu na mĩao. Atongoi aa yu measya kũsiĩĩwa kũũ kwa ndambũka nĩkwothotheete mĩkalĩle kũma na kwonzya viasala isionĩ isu. Shindwa hii serikali ya kihuni, kwa sababu huu ni uhuni wanaofanya, kwa sababu sheria iko, mahakama imesema barabara ifunguliwe. Tumeenda tena mara pili, wakaambiwa lazima barabara ifunguliwe. Leo mpaka dakika hii barabara haijafunguliwa. Kwa hivyo natoa makatao ya siku 7. Sisi Jumanne, siku ya Jumapili, Mungu akitujalia hai na uzima, sisi tutakuwa barabarani. Barabara waifungue ama wache kuifungua, watajua sisi ni kina nani. Geza vidole vyetu kwa mahakama. Twataka uamuzi kwamba tunajua moja katika katiba ni mahakama, kwamba mahakama imetoa amri kwamba kuweza kueleza kwamba lile ambalo kwamba sisi kama wananchi wataka haki, tumekwenda kotini kulalamika malalamiko yetu, na mahakama ikatoa uamuzi kwamba kutusikia na kutoa amri. Kwa hivyo tutataka mahakama kwamba itueleze uamuzi wao ni upi baada ya amri yao kwamba kutotekelezwa. Tuko hapa kusindikiza serikali kwamba ni lazimu itii sheria na nobody is above the law regardless. Kila mtu yuko chini ya sheria. Hatutakoma, tutasimama kidete tuhakikisha sheria imeheshimika, kwa sababu uchumi wetu umesambaratika, maisha yetu yameharibika, uchumi wetu umekuwa ni wa 12 hours badala ya 24. Na tunataka kusema wazi kabisa kwamba kufuata na kutii uamuzi wa mahakama sio chaguo. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama ni lazima. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must, it is not a choice, everyone must abide by the law. Leo hii serikali hii inavunja sheria kwa kukataa kufuata maagizo ya mahakama.